your heart just for a minute, come by and let me feel it, cause you want my love. I want your heart just for a minute, come by and let me finish on. You want my love. I want your heart just for a minute, come by and let me feel it, cause you want my love. I want your heart just for a minute, come by and let me finish on. Summertime's dry, I need something to get around. You don't need to fall in love, baby, I just be a drug. All your friends already gone, you just looking for someone. Ain't nobody looking back, baby, I could be your one just for a night, maybe a week, but I don't wanna stay too long, cause then you see all my weaknesses. I keep distance to everyone I see. Isn't me or you, but something making me feel brand new. Oh, oh, feeling brand new. Oh, oh, feeling brand new. Oh, oh, feeling brand new. Oh, oh, but if you still feel like you want my love, I want your heart just for a minute, come by, let me feel it, cause you want my love. I want your heart just for a minute, come by, let me finish on. You want my love. I want your heart just for a minute, come by, let me feel it, cause you want my love. I want your heart just for a minute, come by, let me finish on. Hola, aprofite que ara mateix estic soles per a contar que després de com 2 o 3 minuts de vídeo hem vingut a passar un parell de dies a l'apartament de Luna de vacances, mentre els nostres companys se n'han anat a Mallorca i nosaltres hem vingut al Port de Sagunt. Però bueno, xica, no passa res, de moment portem un dia i si ho estem passant prou bé. I això. Un beset. En tu vida. Yo siempre le pongo 12 no, porque luego editando me parte. Malas pasiones. Ay, tienes que poner... Esa pregunta que te haces sin responder, dentro de ti está la respuesta para saber.
vaig així que sembla que estic en tardor i Pau aixina de fresca i s'estem fent una manzanilla En estiu. en juny, quasi juliol, perquè m'he anat a la platja i avui fa un dia de tormenta, com heu pogut observar pels clips anteriors, i m'agarra fred en la gola És que... i ara estem així. I jo ho vaig pertrejar perquè és que he fet simbiosis amb ma mare i m'he convertit en ella. I això, així estem. Així estem amb les nostres manzanilles. Ja comentarem els resultats. Cheers. Vols eixir? Sí, vols eixir, vols eixir. Passa. Uy, el de esto no queda muy bien. És igual, tia, era pa mostrar que anem de llarg en juny. Ahora. Mueve tú, tú a bailar, tú a bailar. Que a mí me gusta bailar. Hola, benvingut al Rompeolas. A que sí, Pau? Sí, estem haciendo rompeolas. Está guai. Necesitarà aigua, I això que és una pedra más o menos No, sí, sí, una pedra que està seca, saps? Però bueno, molt bonico. molt xulo, sí. Ara en cuidado a tornar. Mua. Que haurien de dir que no ha fregat. Pau. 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 Hola, saluda. Que hem arribat bé a la platja de Teques. Ah, mira, està l'una ahí. Ahí no sales. No sé. La cocina es una piedra. Es que es la de abajo. Pero pues, ¿me crees que no están gordas? De verdad, es que de verdad. Oh, Pau, me ayudas a caer. Ahora las cosas se quitan de Un poquito estaría bien, sí, gracias, por favor, porque me estaba poniendo nerviosa los golpes, ¿vale? Y yo haciendo fotos aesthetics de agua, ay, de agua, jolín, ya me has liado, de la playa, y vosotras tirando pie. Pero no impactan tanto como las tuyas. Les supertroballes de Pau, que ha trobat 84.000 petxines i caracoles. conches. Ah, como mola. Lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves. Avui m'ha baixat la regla i m'he aconseguit ficar un tampollo, ¿sabes? En l'apoyo moral de les meves amigues. M'he anat a la platja, hem tornat, m'he llevat el tampó i ara hem dinat fondut de formatge i ja veurem què fem esta esperant. Iba a decir, ¿quieres que te haga la foto? So I know who I am. Who I wanna be. This is me. El cover de esto. ¡Ah! ¡Que canta él! Is risen dancing. Singing, I need to find you. Es verdad con su canción, I gotta find you. Y caminan los dos. Dile que you're welcome. always works because the world doesn't end. It just feels like it does.
then why?